ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар ватсапи экранмуда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ва чӣ марка дӯстони азиз ба шумо номбар мекунем. Баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. ҳастаи опели хетчбек бо нархи арзон 17 000 ки светои шоколадни. ҳастаи ваз 2106 светои сафед бо нархи арзон срочна. ҳастаи Toyota Vitz ки бо нархи бениҳоят арзон 2010 дӯстони азиз. ҳастаи опелаи седан бо нархи арзон аст. ҳастаи мерседеси сечка объёмни ва профессионал бо нархи арзон. ҳастаи Toyota Avalon бо нархи арзон дӯстони азиз. Daewoo Tico аст бо нархи арзон. ҳастаи Toyota Rumion аст бо нархи арзон. Toyota Camry аст бо нархи арзон ва Daewoo Nexia аст нархи арзон кардӣ ва ваз 21014 аст ва дигар маркаи мошин ки аз территорияи Тоҷикистон ва территорияи Москва нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. шумо дар мақсад ки ва чизе ки барои фурӯшӣ бошад на WhatsApp ҳамин номерда Telegram имом дорад дӯстони рӯй кунед, реклама мекунем ва курси имзо бошад 110 сомону 50 дирҳам бошад. навор расар мекунем, марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz аст бо адронки японка. Toyota Vitz соли 2006 2010 сол аст ки сӯзишвориш бензини холия, моториш 1 литра, коробка автомата мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин чапа шудагӣ буд мегад. мошина бо айса ремонт кардагӣ аст. мошин тайёра хоб 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизация кардагӣ аст. 4 балон нав, салон тоза, мошин светои сервиси, краскашам навай. хоб дӯстони азиз, нархи мошина мегад 50 000 сомон гуфтасиянд. боз мақсад муомила мешавад ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пушти бозори Корвонда. инами пушти Корвон дуюм сеюм кӯча мешавад. дӯстони азиз, дар амҷа қарор дорад. ҳуҷҷат нав кардагӣ, утилизация кардагӣ аст. балон нав, краска нав. мошин дӯстони азиз лабоиш хакада трешина дорад. мошин мегад чапа шудагӣ мегад, мақсад ки бо ремонт кардагӣ аст. мошин ози соза бо хайр аст. мақсад ки рафта дӯстони азиз аз пеш бинед ва қайчон муомила кунед. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшуда 918 рақамҳои промои 00 ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. 50 000 сомон аст. боз муомила 2010 сол, утул ҳуҷҷат, балон, краска нав. мошине ки ремонт кардагӣ, мошинам хел камбудиша гуфтанд ки чапа шудагӣ, ремонт кардагӣ. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оид ё мошин фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метавонам. марамат. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бо адрон Opel Astra F дар кузуфи седан. дӯстони азиз, мошин полни худ 95-97 кардагӣ аст. мақсад ки салники документали 94 аст. хоб сӯзишвориш бензин газ, объём моториш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз хеле ки дасти одам на гаштеса. хоб 4 балон мегад, ҳолати корӣ аст. салон тоза дӯстони азиз, мошинча мегад соз аст. нархи мошин 33 000 сомон аст. боз мақсад ки муомила дорад ва ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. Opel Sedan хали светои бутулка, светои мақсад ки хали кабуд. хоб мақсад бензин газ 1.6 33 000 сомон аст. мақсад ки бо муомила дорад. 95 сол. хоб нашод сумуш мегад, мақсад ки бо 33 000 муомилаи хуб дорад. ин рақамҳои дасти мегафон 13 ва рақамҳои Россия ахираш 02 WhatsApp дорад. кадом то ки мисол Opel Sedan хар мехаред аз соз мақсад марамат занг занем. ягон савол бошад, ягон маълумоти иловагӣ, шумо занг занем. одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки реклама мондан, дар рақамҳои боло буда 20 WhatsApp мо аст. барои реклама кардан рӯй кунед, реклама мекунем. лайк казанед, наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ваз 2106 мошинои советский молодежный срочно. соли 2006 1994 аст ки сӯзишвориш бензини холия, мотор 1.6 литра, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегад ҳозираша 100% мегад гаштеса соза. нархи мошина мегад 10 000 мегем, бо муомила мегад мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. бо ина мақсад ки видеои ҳамин мошина аст, ози бо ина шам мемонем тамошо кунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кузбеки. номи ҳозираш мегад Чаман, ки шаҳри Ваҳдат ҳозираш номаш Чаман. дӯстони азиз 10 000 сомон аст. боз мақсад ки муомила дошта. хоб ин ҳамин рақамҳои Россия, рақамҳои соҳибшуда ахираш 33 ҳам кор мекунад, ҳам WhatsApp ҳам дӯстони азиз дорад. оид ҳамин ваз 2106 шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ барои фаҳмиданатон,
зангзари маша ба шумо фаҳмода метавонад ва арзона мекунад. То қад суми хӯлия фақат барои харидори аниқ. Марама занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F8 баъдро ки дар кузифи хечебеке бо нархи арзонаи срочна. соли 46-1992 астае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 6 литре коробка механикае мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сӯни аз мошин мегад созае. ҳуҷҷатҳои мошин мегад буд шудага. Алишам мешава мега метавонем ки вариант пешкаш кунем. сумаки нархи мошин мега 17 000 сомон аст. Боз мақсад муомила мешавад. Мошини ҳол қарор дорад дар ноҳияи Колхозобод. мошин мега инам хеле чӣ хел гесе инам хеле мошин мега соза мегардане ки мошин айни ҳол мегад гаштеса ки кора буд мекунад. 17 000 сомон 90 солтона светоирим хеле шоколадни бдаем. хоб неки ҳуҷҷаташ буд шудага сона. Балоншам хай миёнай мошин хай соз. خب 17000 است. این رقم‌های دستیشون 19 و رقم‌های مگافونشون 80. اینش تا واتساپ دارم. شخصانی که اوپل خچبگی ارزان میگفته اینا برای شما خچبگی ارزان در کالخوزآباد مرامت زنگ زدید معلومات پوراشا گیریم. دوستان از این گفتن اون کدام تو که در نوار ماشین معقول که نیفته باشه در کامنت نوشته که چی مارک ماشین باش ما در کلاس ما در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم و شخصانی که ماشین فروشی دارین خانه زمین کوارتیر خواهین که реклама кадан дар рақамҳои болобда 2020 WhatsApp, imo, Telegram аст рӯи ки реклама мекунем. Лайк казан аввало то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Toyota Avalon. соли 2006-2009 сол аст ки сӯзишвориш бензини хӯлияи мотори 3.5 коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин моториш 3.5 8 моҳи дигар танировка дорад. 8 моҳи дигар дӯстон ҳуҷҷат дорад. خب مقصد که به یگون کمبودی утилизация و سویت سفید سالن توزه کانتر پانسانر همه نمو کامفورت های موتور سوینیم کامتر نمی راسخود نرخ ماشین میگه 76 تا میگیم با مقصد معامله میکنیم ماشین این حال قرار دارد در شهر کلوبدا نرخ ماشین 76 تا با مقصد که معامله دارد. دوستان عزیز توقع سومی خولیه مقصد که علیش نمیشود سوماکی معامله دارد مقصد این رقمش نسا نمیدونم واویلومش چی باشد 13 شخصانی که میخرین زنگ زنید معلومات پروژه گیرید فقط برای آدمانی خریدار و توقع سوم بهوده میگه ناراحت نکنه. دوستان از این مرحله دیگه معلومات از خودشو زنگ زده گیرید. میگذاریم با ششم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است تویوتا رومیون. سال 2006-2010 سال است که سوزشورش بنزینی خلیه موتور 1.5 لیتر коробка автомат ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. دوستان عزیز ماشین 3 ماه دیگه تانیروفکا دارد 3 ماه دیگه حجت دارد 4 تا بالون میگه 80% است утилизация میگه کردگی است خیلی خیلی سویتوی مقصد که نقره باشه خیلی سویتوی نقرگی موتورش میگه سودا دوستان عزیز خیلی نشد коробкаш هیچ نگفتم موتور سوز حجت و تانیروفکا 3 ماه دیگه утилизация کردگی است. نرخ ماشین 76000 сомон است با مقصد که معامله دارد و قرار دارد در شهر دوشنبه. این است رقم‌های 987 رقم‌های صاحبشون شخصانی که کنکرین خریدار هستند مرامت از توقع سومی خولیا میگه علیش نمیشد دوستان عزیز ماشینش خیلی در صورت به حد توزه که فاصون میتونه دیسکاوش هم دیسکاچوی فاصون چا. خب دوستان عزیز مقصد دیگه معلومات خودتون گیرین و شخصانی که در راهور اگر نیافتن ماشین محمولی در کامنت نوشته که چی مارک ماشین باشون در کلاس در ویدیو آینده ماشینای تلفن پیشکش میکنیم. میگذاریم با هفتم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان تویوتا کیمری 2. سال 2006-2007 سال است که سوزشورش بنزین گازای موتورش 2.4 لیتر коробкаш автомат ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. دوستان داکومنتش میگه 7 ماه دیگه موندگی است مقصد که коробка و موتورش میگه نو زدگی است دوستان از موتور و коробкаш میگه سلی در 22000 сомон мега нав задага аст ҳамихел мотор мега звере ва дискови кемери шашае. хоб дӯстон аз хай камп бамперош кор дорад мақсад ки ягон чиз дига бухтор аз худ мекунем. нархи мошина мега 78 та гуфтаесиян бу мақсад муомила дорад мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ яъне ки Колхозобод. нархи мошина 78000 сомон аст муомила дорад фақат тоқа суми хӯлияе 2007 сол бахтиман агар хато накун дубайяе. خب این رقمش است مقصد TCL 56 شخصانی که میخرین زنگ زنید معلومات پوراش که تو قسمی خلیه واریانت علیشی نداره. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی. واز 21014 است بادران که ماشین سوئیسکی مالادیوژی چخلی که شما خواهش کردین. سال 2006 سال است که سوزشورش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ
қарор дорад. Мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия, дискакҳои торс додагӣ астаем. Мошинча мегӯяд хеле соз аст, майда бо ягон корша хитон мекунем. Яъне ки мошин мегӯяд ҳозир тайёр аст. Дӯстон азиз, ягон майда корш мумкин монда бошад. خب نرخ ماشین هم اگر 20000 سوم گفته استم تا قسم خلیه علیش نمیشود. دوستان عزیز ماشین این حال قرار دارد در شهر دوشنبه. التماس میگه بهوده ناراحت نکنید، فقط کنکرین خریدارو. این رقمو دستشون اخیر از 40000 ماشین در شهر دوشنبه نرخش 20 تا کدومی که میخره مرامت اینا زنگ زنه. میگذاریم با نخ ماشین فروشی نوبتی است. دایو نکسی سویتوی سفید. سال پرویشش 1995 است که سوی فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка مکانیکی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشینچه میگه 100% یگان پرابلم ندارد. نرخ ماشین میگه 10500 میگه با معامله میکنه. دوستان ماشین این حال قرار دارد در پایتخت. دوستان از این نشد حجت پلاس یگان چه گفتگی نیستم. خیلی با مقصد که باقی مونده معلومات خودتون میگیرید. در دایو نکسی را 10500 میگه بسیار کمتر معامله میشه. خب ماشین در شهر دوشنبه رقمش است مگافون 98 شخصانی که میخره زنگ زدن معلومات پورا انیش خودتون گیرید. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی نوبتی است. دوستان مرسدس بنز سی کلاس اچکا سال پرویشش 1995 است که سوی فروش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробка مکانیکی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار داره. ماشین میگه سوزه. دوستان عزیز خداوی میگه توپچه 4 بالون میگه نو گازی евро 4 центр замок ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. мақсад ки тост хадавои соз 4 балон нав гази евро 4 мақсад центр замок ҳама ҷош кор мекунад. нашуд ҳуҷҷат ва мақсад ки утул нагуфтиям. нархи мошина мегӯяд 29500 мегӯяд. бу мақсад муомилаи хубам мегӯяд мешавад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. 29500 муомила савдош дар назди капоти мошин. ин рақамҳои соҳибшон аст 99. ахираш дӯстон азиз то қасми хӯли аст. мошинча хай арзанда. шахсоне ки мехарем марҳамат занг маълумота гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ дайво тико аст ки бо нархи арзон 70000 сомон ки бо муомилаи хуб дорад. соли парвишаш 1996 сӯи фурӯш бензини холӣ мотораш 08 яъне экономни коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор. дӯстон азиз утилизатсия ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд хакалтаи хали косметический кор дорад. мошин дига кораш соз астаем. дайво тико дӯстон 96 сол бензини холӣ мошин мегӯяд соз астаем. дӯстон азиз мотор мегӯяд масъала намехӯрад. хадавой мегӯяд соз астаем. дӯстон азиз хай дига маълумоташа худтон мегирем. нархи мошин 7500 сомон аст. боз муомилаи хуб дорад. қарор дорад дар ноҳияи конибодом. ин рақамошон аст мақсад ва вило шахсоне ки мехарен занг занем маълумотаи аниқша гирен. одамое ки мошини фурӯшӣ дорен хона замин квартира чизе ки барои фурӯшӣ дар рақамҳои боло буда 20 дароки реклама мекунем. одамое ки мошин харен дар комментария нависед пешкаштон мекунем. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.